Motor jelek kayak gini mesinnya kok enak banget. Sekali panjang langsung hidup. Ini motor suranya lengkap mati. Motor ini tahun 76, Vespa Super 2 tak 150 cc, siap diajak keluyuran kemana-mana. Mesin tak jamin istimewa. Kalau bodi elek kayak mantan bojomu sing biyen-biyen kae lho. Wis to, rasa dadak dibahas kalau masalah bodi. Yang penting bature nggak nyusahin. Dan bayarnya juga nggak nyusahin karena harganya murah, cuma 14 juta, nego sak olosmu. Wes. Nah, mikir mas, coba tak pakai jalan ya.